abertura Feira Nasionál ba komemorasaun 20 de Maio, Primeiru-Ministru husu komunidade dezenvolve Timor-Leste liuhusi kualidade produtu lokál. Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria realiza feira ba loron dahuluk iha kuarta, loron 15 fulan ne'e, iha ámbitu komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio ba dala 22, ne'ebé abertura husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Portu Dili. Iha abertura ne'e, xefe governu hateten, governu iha ona planu hodi servisu hamutuk ho Banku Dezenvolvimentu sira, oinsá atu hasa'e produsaun iha Timor-Leste. Atu bele motiva tan sira seluk atu prodús barak liután. Governu mós iha ona hanoin, i tinan ne'e sei hala'o via Banku Dezenvolvimentu Nasionál hodi fó apoiu ho kréditu, hodi ita bele aumenta nafatin ita-nia produtu sira. Mikrokréditu, ho funan ki'ik. Importante mak ita servisu, importante mak ita book an. Husi mikroemprezas, haree ba barak liu ona, setór privadu bele mosu iha ne'ebá. Ita bá kria rasik iha munisípius, iha postus administrativus, hodi oinsá ita transforma buat ne'e. Iha fatin hanesan, Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Pereira dehan, liuhusi feira ne'e, Timor-Leste bele konsege identifika produtu 21 ne'ebé sirkula iha Dili laran, tantu iha merkadu lokál no mós nasionál. Tanba ne'e maka ita orgullu tebes, i liuhusi feira ida-ne'e maka ita konsege identifika produtu potensiais 21 ne'ebé maka sirkula hela iha ita-nia merkadu, tantu iha merkadu lokál, no mós iha merkadu nasionál. Ita iha bee minerál, ita iha cooking oil, ita iha sabaun, ita iha garment, ita iha masin, ita iha foos lokál, ita iha chá herbál, iha rabusadu sukair no ai-lia, iha xokolate. Enkuantu feira ne'e mai ho tema boot ida husi komisaun organizadora, ne'ebé lidera husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, ho nia vise-koordenadór maka Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, ho tema Hametin Instituisaun Estadu hodi Serví Povu. Bazeia ba tema ne'e, kondisaun servisu husi leten to'o iha baze, liuhusi prezidente autoridade munisípiu sira, konsege organiza feira iha nivel munisipál, ne'ebé la'o ho hakmatek, tanba iha kooperasaun, koordenasaun no komunikasaun di'ak intensiva ne'ebé halo husi komisaun, hodi konsege realiza feira iha territóriu laran tomak, inklui RAEOA. Reportajen Melda Fátima, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.